Ngeni pu, pagmasdan taya ing Domingo ning Palaspas o Palm Sunday. Mitipun tamu, ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, yabe tala ring makatuking intensyones. Pasalamat kambe da reng karelang pamilya, Ivan Terence Yutuk. Para king special intentions da ri Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayora Esmeralda Pineda, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Chris and Melda Imbo, Diana Jean Soroño, Beth Bautista, Ofelia Obeliana, Mr. and Mrs. Ernie Malyari, Catherine Malyari, Michael Malyari, Perry Rodriguez, Jeline Valencia Labriaga, Myralyn Sanchez, Alex Vergara. Para king malagwang kapaldanan da ri John Darrell Binuya, RJ Lacanlale, Justa Guanlao, Leonor Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Jaja Bansil, Amado, Reynaldo Bansil, Alicia Santiago, Edith Kabigting, Marvin Ronquillo, Teresito Ibarra, Catalina Calo, Reagan Tolentino, Dustin, Zenaida, Christine, and Valerie Vergara, Mary Juliet Pajardo, Dr. Adrian Sampang. Ganakan tala naman ding kaladua da reng kapatad tamung meangu na bie. Emigdio Lingad, Gualberto Puno, Eugene Vitug, Opelia Lisuy, Cipriana Vitug, Alan Lacanlale, Gonzalo at Remihia, Fernando at Hermelina, Vicente at Ana, Eustaquio at Liberata, Candelaria, Evangeline Licuanan, Mirna Cruz, Shena Cruz, Aurora Tolentino, Ernesto Bartolo, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Talakad tamu pu. Reta pung manalbe keng live streaming, itas tala pu reng palaspas tamu at wagayway tala para pu mabendisyun la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. Kapatad, pinili na ning Dios Ibpa, agpang king parasan na, at pepabanalan na kapamilatan na king keyang Espiritu, ban mamintu kang Jesucristo, layun melinis king pangapisikan king daya na. Ing grasya at kapayapan, mantabe sanang labis-labis kekayu ngan. At keka antimurin. King kekaban da ring limang paruminggung milabas, migsadya tamu para king kapagmasusian king misteryu na ning kaligtasan, agimpanan na ning Ginu tamu. Iting pamagsadya, depatan tamu king kapamilatan ding dapat a mayap at pamagpenitensya, panalangin, at pamanising kasalanan. Ngening pinandit, mitipun tamu keti ban pagmulan iting masusing kapigaganakan, kasanmetung ning kabilugan a banal a Iglesia king meto yatu. I Kristo linub yang mitmung tagumpe king keyang siudad, ban iganap na ing keyang misyun, antimong kekatamung Mesias, ban pailasa, mate, at subling mie. Taimtim tang pibulayan iting depat nang makakabus, at antabayanan taya kambe na ning mabie kasalpantayanan, kasanmetung na king pamailasa king krus. Mananu na sanang mirakayanan tamu naman king keyang pamanyubling mebie at panibayung pamibiebie. Tastala ring kekatang palaspas. Detang alang palaspas, tas yu na la ring gamat yu. O Dios a mayupayang tutu, ipagwa mu mi keka ing bendisyunan mu la reting palaspas. Pabanalan mu la ring magdala kareti, o ring ngeni atyu tinagun. King aldo iti, matula ming papasyag king i Kristo ya ing kekaming talapangabus at ari, atukyan mi ya sana king mitmung katapatan. At misan a aldo apakyabutan mi sang miras king kanuanan na ning bayu at alang anggang Jerusalem. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasa. Sige, talakad. Manatili ta pung makatalakad. O, tas yu reng palaspas yu. O, igulisak tamu. Osana king kakatas-katasan. Osana king kakatas-katasan. Osana king anak nang David. Osana king anak nang David. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inyang di Jesus milalapit no Jerusalem, at ababatyawan da ne ing Betfage at ing Betania, king libis ning Bunduk ding Olibo, tinubud nong Jesus ding adua karing alagad na, ngana karela, Taglus kayu king balen a arapan yu. Kalub yu king balen, manakit kayung metung a biserong asno, makatali, a e na pa sekayan ning ninuman. Kalagan ye, idala ye kanaku keti. Nung sakali ating sita kekayu, sabian na kekayu, "Ba, nanu ing daraptan yu?" Sabian yu kaya, "Ing maestro kailangan ne iti, at ipabalik ne naman agad-agad." Linakad la at ikit de pin ing metung a biserong asno, makatali king pasbul lele na ning dalan. At kabang kakalagan de, ding mapilan a kataung makatalakad karin ngarang kinutang karela, "Nanu ing daraptan yu? O ba't kakalagan ye ing biserong asno?" Mekibat la antimo ing pasabi nang Jesus, at ding tau pepaburen da la. Dela re ing asno kang Jesus, at binili ro king gulut ning asno ding karelang balabal. At saka ya sinake i Jesus. At ding dakal a tau lintang do ring karelang balabal king dalan. Ding aliwa naman mikalat lang sangang tanaman a pemakli ra karing gutad. Ding atyu king mumuna at ding atyu king tauli, kukulyo ra ngara, "Osana! Osana! Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang nang kayarian ning pipumpunan tamung i David. Osana king kakatas-katasan a banua." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. O, itas talang pasibayu ring palaspas. Osana king kakatas-katasan. Osana king kakatas-katasan. Osana king anak nang David. Osana king anak nang David. O, lukluk ta ngeni. So, yan ing karelang kukulyo, gugulisak. Ketang panaun a ita, potang ing ari migtagumpe ya king gera, iti makasake yang kabayu bayu la lungub king syudad. King kayang pamanyake king kabayu, salubungan de, purian de, uling migtagumpe la king gera. Ngeni ing Apung Ginu baliktad. Linub ya king syudad, makilaban ya pa king gera. Marap ya pa mu king labanan. Inya, beligtad na ning Apung Ginu. Makanyan man, makasake ya pa ring kabayu. Ya ita, asno ya, asno. Buri nang sabian ing asno, kababan. So, ing Dios, king mitmung kababan, arapan ne ing gera ning pamagligtas kekatamu. Talakad tamu. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, binye me king meto ketauan i Jesucristong kekaming Talapangabus, ban maging uliran ya king ganap a kapakumbaban, king pamiyarap na king gera na ning kasalanan, ban iligtas na ke ngan, king pamikatawan nang tau at king pamidau na king bie na king krus. Tiparan na ing mal mung kaburian, saupan mu kaming makaibie patutu dikil keka, king kapamilatan na ning pamakitulad mi kaya, at gawan mu keng matampang mirakayanan king keyang pangasubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios manggaman king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginung Dios, sinese ne ing dila ku, antimo king metung a magaral. Bang keta, mabiasa kung magsalita karing amanung munye sikanan lub, karing matitikal. Balang abak, gigisingan na ku, ba kung makrandam, ba kung tumingid, antimo ing metung a magaral. Ing Ginung Dios, biklat na ku balugbug. Aku naman, e ku tinanggi, ni e ku keya ginulut. Bagkus, inapag ke ing gulut ku karing mamatbat kanaku, at ding pisngi ku karing manyapulyut karing balbas ku. E ku kimbilan ing lupa ku karing malmura at maglura. Dapot e na ku tatablan ning pamalmura ra. Uling ing Ginung Dios sasaupan na ku. Inya inarap ke ing lupa ku anting batung pipanaisan. Balu ku king e ku mibili king kamuran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Ding sablang manakit kaku, alimuran da ku. Pipiling da la ring buntuk da, at tutuya ra ku. Menalig ya king Ginu, bustan yeng iligtas ne ngeni, nung kaluguran ne. Alben tamu, nung ikabus ne pin. Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Mipadurutnan ku karing dakal a asu, pangkatlang pusakal ding kukubkub kaku. Bisbus da la ring gamat at ding bitis ku. Abibilang ku la ring sablang butul ku. Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Pirarakayan da ing sinulud ku, at pisugalan de ing baru ku. O Ginu, e mu ku laklalakwan magsolu-solu, ikang sikanan ku, marapal kang sumaup kaku. Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Ipasyag ke ing lagyu mu karing sabla kung kapatad, at purian da ka king kapulungan da. Ikayung makitakut king Ginu, purian ye. Ikayung sablang layi nang Jacob, paligayan ye. Samban ye, ikayung sablang palipi nang Israel. Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Filipos. Bista man atyu kaya ing pangaDios, makanyan man, e na inangkaminan ing pangapante na king Dios. Bagkus, linubas na ing sarili na king sablang kamalan, at kinua na ing aske ning metung a alipan, at mekiwangis ya karing tau king sablang bage. King pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba ya maygit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king tinggap na ing kamatayan, ing kamatayan king metung a krus. Dapot ing Dios naman, pinukne king matas a matas, at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu, ban keta, king lagyu nang Jesus, sukat lang siklaud ding sablang tud, ding karin banua, at ding keti king labuad, at ding king lalam ning labuad. At ding sablang dila, sukat dang ipasyag king i Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. 35, Ma'am. Page 35. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kabukasan a abak a maranun, ding pamuntuk a pari, mipulung la kambe ring makatua ampon eskriba. Nanu pa ta ing kabilugan a Sanhedrin? Pepagapus de i Jesus, liwal de at pepayatad de kang Pilato. I Pilato, kitnan ne. Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus, ngana kaya, Ika na mismu ing sasabi. At ding pamuntuk a pari, dakal la inapag a sumbung laban kaya. I Pilato, kitnan neng pasibayu. Ala kang bitatasang apakibat? Lawen mu nung anti karakal ing sasandali ra laban keka. Dapot i Jesus, ala yang pekibat nanuman. Inya mengapamulala ya i Pilato. Balang aldo piesta, i Pilato ugali na ing mibulus metung karing makasukul, itang ninuman aduan da. Ngeni, ating metung a taung milaguan Barabas, a kanita makasukul, kayabe da ring aliwang megalsa at mekamate kanitang panaun ning insureksyon. Inyang dinatang la ring kekaldan, at pigmulan dang inawad kang Pilato itang sadya nang babie karela. I Pilato, pekibat na, Buri yung ibulus ke para kekayu ing ari da ring Judio? Ampat talus na king pauli namu ning dirya, inya delum de kaya i Jesus ding pamuntuk a pari. Dapot ding pamuntuk a pari, sitsutan do ring kekaldan king aduan da, king i Barabas ya ing ipabulus na para karela. Kanita migsalita yang pasibayu i Pilato, ngana karela, Nung makanyan, nanu ing sukat kung daptan king taung ausan yung ari da ring Judio? At ila pasibayu lang kinulyo, sasabian da, Ipapaku me king krus. I Pilato, kitang na karela, Bakit? Nanung depat nang karokan? Dapot ila, kinulyo lang lalu pang masikan. Ipapaku me king krus! Ipaku me king krus! Inya i Pilato, banong aplakan ding kekaldan, pepabulus ne karela i Barabas. At kaybat neng inutus ing batbatan de Jesus, binye ne karela, ba yang mipaku king krus. Ding sundalus dela re king kilub, ngana wari king Pretorio, at tinipun do ngan ding kayabe ra. Pepasuluran deng balabal a purpura, at miliko lang suksuk, antimong korona, at pinutung de kaya, at pigmulan deng pigayan. Ha, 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 ha! Bapu hari da ring Judio? Pemaspas de buntuk king metung a timbu, at saka re pigluran, at siniklaud la arapan na, pupugayan de. At kaybat deng pitaru-taru, likas de kaya ing balabal a purpura, at pepasulud da kaya ing sarili nang imalan. Liwal de ba reng ipaku king krus. Pinilit de ing metung a lalabas a ibat king baryo, i Simon, a tau Cirene, tata ra di Alejandro at Rufo, ba neng pusanan ing krus nang Jesus. Dela re i Jesus king lugal a ausan dang Golgota, a ing buri nang sabian, lugal na ning bungu. Inalukan deng alak a semutanan mira, dapot iya tinggian na. Kaybat pinaku re king krus, at pirake-rake ra ing keyang imalan, at mipaningalma la nung isanu ing miabie king balang katau. 3 oras ning abak, inyang pinaku re king krus. King rotulo a pakilala king sangkan ning pangapaku na, anti keni ing mababasa, "Ing Ari da ring Judio." At pinaku rong kagnan na ring aduang tulisan, metung king banda nang wanan, at metung king banda nang kaili. Ding lalabas lilibakan de, pipiling-piling do ring buntuk da, ngarang sasabi, "Ha, ha, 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 ha! Ikang makalasak king templo, at kilub ning atlung aldo, italakad meng pasibayu. Iligtas mu ing sarili mu, kuldas ka king krus a yan." Iligtas mu ing sarili mu. Kuldas ka king krus a yan. Makanyan mu naman ding pamutuk a pari at deng eskriba, pitaru-taru de, at ngara king metung at metung, "Linigtas no ring aliwa, ing sarili na e na pala aligtas. Bustan yung ing Kristo a ari kanu ning Israel, kuldas ya ngeni king krus, ba mi yang akit at maniwala kami." Iligtas mu ing sarili mu. Pati na retang kalupa nang makapaku king krus, lilibakan da naman. Inyang miras na ing kaugtuan aldo, meralundum king mabilug a labuad a ita, angga na itang alas 3 ning gatpanapun. At inyang mag-alas 3 na, kinulait yang masikan i Jesus. "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" Ngana wari, "Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku?" Kabud ding mapilan a atyu karin dimdam da iti, ngarang sinabi, "Ausan ne i Elias." Ausan ne i Elias. Milai ya ing metung karela, at sinoso ne king aslam ing metung a esponga. Inasta ne king metung a timbu, pepasimsim ne kaya, kabang nganang sasabi, "Manaya kayu, alben tamu, nung datang ya pin i Elias, ba neng ikuldas king krus." Manaya tamu, lawen tamu, nung iligtas ne pin i Elias. Dapot i Jesus, kinulisak yang masikan, at mepatad ya inawa. Siklaud tamu pu saglit at migunam king mapilan a penandit. Talakad tamu pu. At ing tabing ning santuario, megabak yang mepidua, manibat babo angga lalam. Ing senturion a makatalakad tulid na, inyang ikit na king mepatad ne inawa, nganang sinabi, Katutuan pin, ing taung ini, ya ing Anak na ning Dios. Ya ing Anak ning Dios. Atin mu naman karing mapilan a babaing makabatyo ibat king makarayu. Kareti, makayabe ya i Mariang Magdalena, at i Mariang imara di Santiagong anak, at i Josep, ampon i Salome. Deti sadya reng tutukyan at susuyuan kanitang karin ya pa Galilea. At atilu naman karin ding aliwa pang babaing tinuki kaya kanitang sinuba ya Jerusalem. Inyang mabebengi na, at pablasang aldo na kanita ning pamagsadya, ngana wari, bisperas ning Sabat. I Jose a tau Arimatea, metung a pikabaluan a galame ning Sanhedrin, a manenaya mu naman manakit king pamagari ning Dios. Matapang ya lub linapit kang Pilato, ba neng ipakisabing kuanan ing bangke nang Jesus. I Pilato kisdanan na, inyang dimdam nang mete ne i Jesus. Inya pepayaus ne ing senturion, at pekibitasan na kaya nung mete ne pin. Inyang abitasan na iti king senturion, tinulut nang kuanan neng Jose ing bangke. I Jose atin yang seling telang linen. Kildas ne ing bangke nang Jesus king krus, at binalut ne kanitang telang linen, at binili ne king metung a kutkutan a linukib king batu king libis ning bunduk. Kaybat peparagus ne ing metung a batung maragul bilang takap king pasbul na ning kutkutan. Pagumasdan da iti ri Mariang Magdalena, ampon i Mariang ima nang Josep, at ikit da nung nere kitkut Jesus. Ing mayap a balita ning Ginu. O, misan pa, itas ta ding kekatang palaspas. Tas yu la. Osana king kakatas-katasan. Osana king kakatas-katasan. Osana king anak nang David. Osana king anak nang David. O, lukluk tamu ngeni. So, ing kekatang palaspas a pamanyalubung king Apung Ginu. Iti ya ing kekatamung gaganakan, inyang selubungan de ing kekatang Ginung Jesus anting Hari. So, potang muli tamu, kabit ta la ring kekatang palaspas, nung nukarin tamu buring salubungan ing Apung Ginu, king kekang altar, king kekang pasbul, king kekang awang, ketang gulut yung bale, nukarin me buring salubungan ing Dios. Karin mu kabit ding kekang palaspas. Bayu mu kabit karin, nung disnan me ing kekang katubale a lamaran, alang silbi, matamad, batugan, pakibalasbas mu ne naman bitis. Bang kanita, mabiasa ya naman. So, king kekatamung kapagmasusian ngeni, ausan tayang maleldo. Sabian ye, maleldo. So, malyang aldo. Ining kekatamung Holy Week, ausan tayang mal a aldo. Yan, mal a aldo. So, ini ausan tayang Paschal Mystery. Sabian ye, Paschal Mystery. Ing kekatang kapagmasusian ngening palaspas, ausan tayang Pasyon. Yan. So, king kekatamung Pasyon, ausan tamung Paschal Mystery, ausan tang maleldo. So, buring sabian, metung yang aldo. Ya, potang magrosaryo tamu, kilub na ning Holy Week, metung yang gagamitan tang misteryo. Ya pin ing misteryo na ning lungkut. Agyang nanu yang aldo, uling metung yang aldo. Ing kekatang pagmasusian ngening Holy Week, agyang Domingo ya, ing gagamitan tamung rosaryo, lungkut. Agyang Lunes ya pa, Ing gagamitan tang misteryo, lungkut. Inya, ngening paruminggu, ausan tayang aldo. Metung a aldo. Paschal Mystery. Yan. So, ining kekatang mal. Ay aldo uling ing Dios, king selubungan ne ing kasakitan, kamatayan. Yang tune hari, a makilaban king gera. Na ning kekatang gera. Na ning kekatang gera. Kakaluluan, kasakitan, kamatayan, yang gera ta yan keng bie, yang kekatamung lalabanan, yang kekatang arapan, pitatakutan, e makanyan, ya pin ing gera ta yan. So, ing Dios, kenya linub king kekatamung gera ning bie. Ya man, king kekatamung kapagmasusiang mal, uling liban ne ning Dios ing kekatang bie, megi yang mal. Yan. Ating Dios e ya basta-basta. Uling iya, makamal ya. At ita, makanyan mu naman, e tamu mura. Nune gewa na katang mal, pakamalan na kata. Palakpakan taya ing kekatang sarili, anting pakamalan na ning Apung Ginu. E ka basta-basta, e ka mura. Uling ngeni, asnu ya kamura ning bie. Papate re bala manuk nya mu. Ismulan me, latyan me, king e me pansinan, ala yang kuenta para keka. Pero mal ya, agpang king Apung Ginu. Mal tamu kaya. Nung saka-sakali, ala kang silbi karing aliwa, ala kang kuenta, king Dios, makamal ka. Pakamalan na kata. Inya, e ka paisaul karetang taung manismol keka, maglati keka, lalawe keka ala silbi. Ing Dios, karina ka dinan silbi, potang penamdaman mu, kaluguran na kang kaluguran, magsilbi ka. Kaluguran na kang kaluguran, mag-serve ka. Ya pin ing silbi ta. Ing kekatang pamag-serve kaya at kalupang tau agyang para karela, e ra pansin ing gagawan mung mayap. Alang kuenta, ing gagawan mung lugud, ing gagawan mung sakripisyu. Pero king Dios, akakit na ita. So, makamal ka, aldo. So, nanu itang aldo nga ita? Ing aldo na ning Apung Ginu. Ini ausan tayang Paschal Mystery. Sabian ye, Paschal Mystery. Mystery, e na buring sabian king dakal a makasalikut a bage. Dakal a makasalikut a e mu balu. Ayan, misteryoso yan. Buri na sabian, ala ka pang makaimbalu kaya. Ali, baliktad. Ing misteryo, buri na sabian, dakal a makalage. Dakal ka balu, dakal ka asabi, dakal ka apuntu, dakal ka akwa, dakal ka apulut. O ita ing buri na sabian ning misteryo. Maglapo, labis-labis, dakal ka adiskubri king Apung Ginu. Lawen me ketang makanyan a pisngi, atin ya pang aliwang pisngi. Lawen me ketang makanyan a sumangid, atin ya pang aliwang kasumangid. Misteryo ing austangan ta. So, king misteryo na ning Apung Ginu, king kayang pamagligtas kekatamu, asna karakal a adiskubri tamu, uling ing Dios lapo-lapo ya king kayang grasya, lapo-lapo ya king kayang kalam. So, Paschal, yan. So, nanu ing kekatamung pagmasusiang Paschal? Iti menibat ya king amanung Griego, Aramaico, Hebreo. So, Passover, buri na sabian, gaganakan tamu itang minuna rang piesta. Nanu itang piesta ra? Passover. Paschal, Passover. So, ing Passover, ketang panaun a nung nu megi lang alipan king Egypt, at ketang pangapulung pisti, ketang pangapulung epidemya a binye na ning Apung Ginu, ya pin ing paten la ring e gana-ganang anak, bayung bait. So, bang kanita e la mate, potang dumalan ya itang anghel ning kamatayan, ing gawan da makamate lang malinis, maputi, biserong tupa. Kaybat itang daya, ipisik da keng pasbul. Bang kanita, lampasan ne ning anghel ning kamatayan. O ita mu ing pitatakutan na ning anghel ning kamatayan. Apin itang daya na ning biserong tupa, ning kordero. Lampasan ne itang pamilya nga ita, itang bale nga ita, itang anak a ita, atsu karin. So, e ya mate. At antimo rin king lampasan ne, o iti ing kekatang Passover. Lampasan ne, passing over. Kaybat na nita, yapin ing karelang crossover. Nukarin, anyang linigtas na no ning Apung Ginu, lampasan da ne ing Red Sea. Aliwa ita ing sangkanut, maka-red kami. Nune, maka-red kami uling ing Dios, linub ya anting martir. Martir. So, idaun ne ing bie nang kekatang. So, ketang Red Sea, karin, lampasan ne ning balang daralan karin. Apin naman ing kekatang kapagmasusiang binyag. Di ba? So, king danum na ning binyag, lampasan tamu ing kasalanan. Katlu, apin ing king disyerto. Yan, Passover. 40 years. Lalakad la, lalakad. Lampasan de itang disyerto na ning pamagreklamo. Ing disyerto na nitang pali ra buntuk, ketasan, kayabangan, bayu la miras king promised land. So, iti ing kekatamung pagmasusian, a Paschal mystery, Passover. So, ngeni lungub ne king Passover i Jesus. Kasi piyesta. Piyesta. Ating Lechon Festival. Nanu itang Lechon Festival? Tupa. Atyu no kareng hotels. Dakal a bisita. Kalupa na potang Dinagyang, king Iloilo. Potang king Cebu. King karelang kapagmasusiang Santo Niño, Aklan, Kalibo. So, daratang la reng bisita, turista. Mag-hotel na la. Dakal nang tau, manenaya na la. Ketang paruminggu a ita. Makanyan mu naman ot dakal a tau king dalan. Kasi, Passover. Piyesta na ning Passover. At kening Passover a ini, king karelang kapagmasusian, pangabengi na bengi. Kukuwentu ra nung makananung ing Dios, linigtas na la king gamat da ring Egyptians, king dagat, king disyerto. So, ing Apung Ginu, ya, king kayang upaya, king kayang powers. Yan. So, iti ing kukuwentu na ning balang tatang. Oneng ita, pagmasusian da, abe-abe. Yan e, Passover. E, gana-ganang Passover, gagawan da pangabengi. Ya ing kekatang misa, bengi ya. Inaus tayang nanu, Last Supper. Ya, agyang magmisa tang abak, Last Supper ya. Magmisa tang ugtu, Last Supper ya pa mu rin, supper. I uling itang minunang piyesta na ning Passover. Gagawan da ita pangabengi. Makatipun la reng pamilya, libutad na ning dapug. Ya pangasabadu, o iting pagmasusian tamu, apin ing bihilya. Makatipun king dapug, king sala, pipagkwentuan nung nanu ing Passover. Pamagligtas na ning Apung Ginu, mangutang ing anak king tatang. Nanu ing kekatang pagmasusian, tang? Ing pagmasusian tamu yapin ing Passover. Apin ing pamagligtas na ning Apung Ginu, king lumampas ya. Lampasan na katamu, e na katamu paten. So, makanyan mu naman king kekatang Ginung Jesus. So, nanu ing karelang pagmasusian? Passover. Nanu ing karelang gawan? Apin ing parayan de ing biserong tupa, kaybat kanan de. Yan, ya atin nang lechon festival kareng tupa. Makasadya no retang tupa, bang anta pagmasusian da reng bisita, foreigners. Ya pin ing Apung Ginu, inyang Huwebes Santo, ngana kang Judas, bilisan mu na. Mako na ka. Isipan da uling yang treasurer, sali yang tupa. Sali yang lechon tupa. Kanyaman ning lechon tupa. Manenaya la kanyan. Kabang manenaya la, mamangan lang tinape alang lebadura. Yan. Miminum lang alak. E daratang i Judas. Ngeni pala i Judas, imbis na sali yang biserong tupang litson, pisali ne ing Ginung Jesus. Nya ing Ginung Jesus, ya ing meging tupa, ne. So, ngana, ala ya rin Judas, mainip na la, magwala na la. Uling ala lang kanan a litson, tupa. Ngana ning Apung Ginu, iti ing kakung katawan. Tinas ne itang tinape, alang lebadura, ostya ing aus ta kanta. Tinas ne itang alak, aku ing daya, ngana, buri na sabian yang maging litson, yang maging tupa, yang magligtas kekatamu. So, kinabukasan kanta, Biyernes, mate ne. So, tune pin ya ing maging mepiling tupa, a pekamalinis, tupang magligtas kekatamu. Inya, manibat ngening Domingo, angga na king Domingung tutuki, Passover ing aus ta kanta. Lampasan ne ning Apung Ginu ing kasakitan, angga na king kamatayan, at pamanyubling mebie. So, metung yang aldo ing aus ta kanta. Ing Apung Ginu, ya man, lampasan ne ing kasakitan. Kasi arapan ne, lampasan ne ing kamatayan. E ya mayap a balita yan. Nya yan ing kekatang pigunaman ngening paruminggu. Apin ing Passover. Ing kekatang Dios, ya ing nanu, dalan. Nang aus ta kening dalan a ini? Overpass. Daralan ko kareng overpass. Yan. Sa ing Apung Ginu, ya ing kekatang overpass. Papunta king banua. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Sasalpantaya ku. Espiritu. Ibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang payung Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangpatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King ganap a kapakumbaban, maus tamu king Dios a Ibpa tamu, ban kaniting panaun ning pamailasa, a nung nu na dinaun Kristu king Ibpa ing panalangin at panigapu, busal ning dalung na't tangis, itamu man malugud nang pakiramdaman ing kekatamung aklis. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ban mayampat na ing pangakalat ning coronavirus king kekatamung bansa at king mabilug a yatu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding atyu king mumunang linya ning pamaglingap karing miyawa king COVID-19, patibayan na la pamikakatawan, pasiknangan na la kapilubluban, ban lalu lang makasuyu karing masakit. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding meyangu bie pauli ning COVID-19, igani na na la ning Ginu king maputing imalan, at patalnan palaspas karing gamat da, kambe na king ligaya ning banua. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban dakal la ring maganakang tau a midake king atyu karela karing daranup na. Ala nang kapanintunan pauli niting krisis, at ban alang manyamantala karetang mangaintulid karing pakakalulu, masakit at magkakasakit na pauli niting pesti. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? Sabian mu kaya, kulitan me, nung makananu tayung sasalubungan, welcome. Makanyan mu naman karing kekatang kayaduanan. Alampasan ta ngan ing kapagsubukan, kasakitan, angga na king kamatayan. King lagyu na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, ing pamailasa at kamatayan nang Jesus a Anak mung bugtung, pepalyarian na kami sanang maging matampa arapan mu, king sarili ming sikanan ala kaming arapat nanuman. Dapot iti sanang keyang ganap a sakripisyu, apakyabutan na para kekami ing kekang pakalulu at lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ampat king kapamilatan na ning makakabus nang pamailasa ning bugtung mung Anak, mebiasa yang kinilala ing meto yatu king kekang kamalan, at king e pasabi nang upaya ning krus, sinibul ing kayatulan king yatu, at ing kayupayan nang Kristong mipaku king krus. Uli nita, O Ginu, ikami man kayagum ding anghel at sablang banal, kikilalanan da ka, at king mitmung tula ngaming kakanta. katas-katasan. Osana, Osana, king katas-katasan. Ika pin ing banal, O Ginu, ating meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan na ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya na ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu, ala kang tuknang mititipun king balayan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ginu, pagparalampu mi ing palukub mu la at pabanal king kekang Espiritu deting ain a darala mi at daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, binye ne ing tinape karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ginu, ing makaligtas nang pamailas at kamatayan na ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua. Layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me, pagamu-amu mi ing ain na ning kekang banal a iglesia. Kilalanan me ing midaun king bie na, pauli na ning sakripisyu na ning kamatayan na. Birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sa king ikaming mipasiknangan king katawan at daya na ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristu. Gawan na ke sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martir, San Lorenzo Ruiz, San Fernando, San Agustin, a kekaming patulunan, at ding sablang banal, pauli na ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan, kasopan, alang patanat king arapan mu. Pagamu-amu mi, O Ginu, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sa king kasalpantayanan at lugud ing banal a iglesia mung kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang alipan, i Papa Francisco, Pasiano ing kekaming obispo emerito, Florentino ing kekaming arsobispo, Emiliano ing kekaming kura paroko, at ding kekaming manungkulan keti, Komento, kekaming PPC President, Esmeralda, ing kekaming mayora, at ing mabilug a balayan, ining kekang pamilyang inaus, tinipon, at gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka kaniting aldo, kapilan ne sinintang Kristu ing kamatayan, at gewa na kaming karake king bie nang alang angga. Lunusan mung mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut, ding kapatad ming miyangu na bie, at ding sablang keka mematulat memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king pinandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katang tirung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni king mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king bigkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. kami mu keng kinaus, pinangu kami pusu milaus, pepini ing kagawan at pinuki, anggang king kekaba ning bie mi. Mekawala ing laban mu, ban saupan ing pakakalulu. Sablang makailangan, dinan pamangan ing kalupa. Ginu, ikami mu keng inaus, pinangu kami pusu milaus, pepini ing katawan at pinuki, anggang king kekaba ning bie mi. Mekawala ing laban mu, ban saupan ing pakakalulu. Sablang makailangan, dinan pamangan ing kalupa. Ginu, ikami mu keng inaus, pinangu kami pusu milaus, pepini ing katawan at pinuki, anggang king kekaba ning bie mi. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamatan da ka kareting banal mung kalam, ing kamatayan na ning Anak mu, at dana na keng kapayapan, at patibayan na ke kasalpantayanan. Mananu na sanang ing pangasubli nang mebie, dinan na keng pamagparati, layu na kaming tairan king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapabaluan pu, oreni pu ding oras da ring kapagmasusyan tamu, ngening Holy Week. Lunes Santo, ing misa tamu pu, alas 7 ne ning abak. Martes Santo, ing misa tamu pu, alas 7 ne ning abak. Atin pung kumpisalan or general absolution, alas 6 ne pu ning bengi. Miyerkules Santo, ing misa tamu pu, alas 7 ne ning abak. Huwebes Santo, ing misa tamu pu, alas 5 ne ning gatpanapun, tauling apunan ning Ginu. Biyernes Santo, Via Crucis, pamag-estasyun, alas 6 na ning abak. Alas 3 ning gatpanapun, pamamuge king banal a krus. Sabado de Gloria, alas 6 ning bengi, bihilya king pangasubling mebie ning Ginu. Ita pung Dominggung pangasubling mebie, ing misa tamu pu, alas 6 ne ning abak at alas 8 ning abak. Ngeni pu, pangadyan ta ne pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu pu mi keka ing patuknangan mu na ing pangkalat niting virus, at ing pangkabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Tas tala reng palaspas ta. So, ing kekatang pamipasiag palaspas. Ipaku ya king krus, ipaku ya king krus, ngara retang migdalang palaspas bandang tauli. So, ngeni, king kekatang palaspas, pamalasbasan ta ne ing COVID, pamalasbasan tamu nanu man ing virus, pamalasbasan tamu nanu man ing tsismis, intridos, ketasan, kayabangan, inggit, dirya, pamanyirang puri. Kakadwa, simbulu ning palaspas, pamanyalubung. So, salubungan ta ing ganaka, ing kayapan ning Ginung Jesucristo. Balikdan me, ipanigapu mi, O Ginu, kabang bebendisyunan mu kami kapamilatan da reting palaspas, kaniting kekang pamilya inaus mu, pauli na ning Ginu ming Jesucristo, e na pikakunuan idaun ing sarili na uling gewa na kaming pakamalan nang anak. Kaniting aldo a kekaming gaganakan ning pamagligtas mu, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Tasi la reng palaspas. Osana king kakatas-katasan. Osana king Osana king anak nang David. Osana king anak nang David. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na kayu, salubungan taya ing Apung Ginu king banal nang aldo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekatamu ngan.